Salut! On se retrouve ce matin pour une petite sortie, tout ce qu'il y a de plus tranquille. Et je vais me faire un petit déjeuner au feu de bois, comme au bon vieux temps, à l'ancienne, il y a quelques années, où je sortais beaucoup le dimanche matin pour me faire un petit déjeuner. Alors voilà, on a un petit peu de bois pour le feu. Corse de bouleau, petit bois, et puis bûchette fondue. Ah bon, ça fait plaisir vu que c'est mon premier feu de camp. Bref, toujours est-il, je viens de trouver un coin sympa. Je vais accrocher mon tarp, puisqu'il pleut un peu là, entre ce chêne et ce bosquet de châtaigniers. Après, il faudra que je déblaye un petit peu les morceaux de bois, les branches qui sont au sol, parce que là, tel quel, je pourrais m'asseoir dessus, mais ce sera pas hyper confortable. Donc je vais déblayer un petit peu tout ce qu'il y a au sol et installer mon campement là où se trouvent les morceaux de bois. Et tant qu'à faire, les morceaux de bois, je m'en servirai pour mon feu. Bien, j'ai profité de déblayer le site du campement pour préparer mon bois qui va me servir pour le feu. Et même sans feu, ça réchauffe de couper du bois. Le bonnet il est reparti se ranger dans la poche. Maintenant, je vais installer mon tarp avec ma corde faîtière, 2 nœuds de prusik et des petits cales en bois. Les cales en bois, c'est vraiment le premier truc que je fais quand j'arrive sur le site où je vais installer mon campement. Faut s'hydrater, c'est important. Ça devrait être pas mal ça. Le couteau pour cette sortie, c'est le Castrom Larsfeld. Un bon petit couteau qui peut s'affranchir de pas mal de travaux. Donc toujours quand on refend, on met un bout de bois pour sécuriser. Quand la lame va arriver au contact du sol, elle sera bloquée par le bout de bois. Bien, maintenant j'ai procédé, j'ai découpé le bois qui va brûler.
j'ai mon petit bois pour démarrer le feu, le plus gros bois pour entretenir le feu. Et puis là, une petite base stable, hors de l'humidité du sol, pour lancer le feu. Donc là, ce qui va me manquer maintenant, c'est ce qu'il faut pour démarrer le feu. Aujourd'hui, mon initiateur, ce sera du bois gras de pin. Bon, je commence à avoir de la braise sympa. Ça veut dire qu'il est temps de cuisiner. Alors c'est particulier les forêts de collines, c'est l'ambiance, c'est un mélange d'oiseaux, de chants d'oiseaux, de tronçonneuses et d'exploitants agricoles. Quelques centaines de mètres derrière, on a un gars dans son champ. Il a des vignes, il est en train de vérifier si tout va bien. Il visite ses vignes. Donc par moment on entend taper, on entend vivre la campagne en fait, tout simplement. Ouf. Ouais. Petit café moulu, j'adore ce café. Ça, j'en ai plus besoin, donc je le mets à refroidir. Ça doit être prêt. Ça doit être prêt. Ça doit être bien bon. C'est un petit peu léger. Hein. Je
prochaine fois je prendrai peut-être un œuf en plus, du lard en plus. Et puis pourquoi pas des aromates. Et puis du poivron, tomate aussi. Puis un peu de lait, tant qu'à faire. Comme ça je ferai une omelette garnie. Bien, ça y est, le campement est levé, j'ai tout démonté. J'ai effacé au maximum les traces de mon passage. Même si évidemment les animaux vont bien s'apercevoir que quelqu'un est passé. Maintenant je vais rentrer, j'espère que ces quelques instants à mes côtés vous auront plu. Nous on se donne rendez-vous très bientôt pour un autre bon moment en forêt. D'ici là, portez-vous bien, sortez dans la nature et à bientôt, salut. Voilà, petite pizza. Je crois qu'elle va être bonne.